jagao Ani mobile kema mani iko ang kusla no hostel tuwi ang kusla horo mobile na ye ingo sung thulai to kata ingo horo khogi tan thabe kata sabo kit pasan koitan jora khokja kananga bo abule am saimali am kulai tan kata inga tabuk ke tamung buting kha thana sabnu tlang kha iko je khongnai no tini talang kata bo khogi boro phale kya iko phultali wo khogmani bo dino kuma ingo kema ma kha busho bani sari go bo buisho barabo thanai busho bata thangnai buisho bar phale ma kha bo boro phale kya iko phultali wo bini buma bhanum tamo bin mani bin baban ke ingo kodi kumar bin man mukai ko maya para hangkai nirubala sin mo hati mara nang tabuk tam sana je mo haikeni mobile khoi tongnai bo to khoi ni sika tai khogmani bisini tabu police ni yago tlangjakha tai aw baki tongnai lukoron nang tam gosana je mo haike tong sai tongnai bo muti hairokte jibono tang situn angle saitung bo tongnai do ang kiri jawo ano bo horor ko pan ji dogna gan mobile khongmani borno thala ro ri uhne bana ji dog pan nangmano gang abo no atirokte tang situn himbono chongwang Engkai je bo bini khobor khana mani agi rogo tam burini kelenkari rogo tongun khana bo bosoti kuboi abule skang khibiu ang bo afur ko maike botungu jiti bo buri rok ngo khayu hini sau khanawo tam khaya nai bo ane reb ro khanya nai hinta buri no o sarai no ta tawni mobile khongnai a serai nyo nini mo hangkai an mungka nilmoti de barma nini parangkai hati mara oro no na